exil. Ils vont sans trêve, ils vont sous le ciel bas et sombre, les fugitifs chassés des anciens paradis. Et toutes les tribus, depuis des jours sans nombre, dans leur sillon fatal traînent ses pieds roidis. Ils vont, les derniers-nés des races primitives, les derniers dont les yeux, sur les divins sommets, dans les herbes en fleurs, on veut fuir les eaux vives et grandir un soleil, oublié désormais. Tout est mort et flétri sur les plateaux sublimes où l'aurore du monde est lui pour leur aïeux. Et voici que les fils, à l'étroit sur les cimes, vers l'Occident nocturne ont cherché d'autres cieux. Ils ont fui, le vent souffle et pousse dans l'espace, la neige inépuisable en tourbillon gonflé, un hiver éternel suspend en blocs de glace, de rigides torrents au flanc des monts gelés, des amas de rochers blancs d'une lourde écume, témoins rugueux d'un monde informe et surhumain, visqueux, lavés de pluie et noyés dans la brume, de leurs blocs convulsés ferment l'âpre chemin. Des forêts d'arbres morts, tordus par les tempêtes, s'étendent, et le cri des voraces oiseaux, près de grands lacs boueux, répond au cri des bêtes, qui râlent en glissant sur l'épaisseur des eaux. Mais l'immense tribu, par les sentiers plus rudes, par les ravins fangeux où s'engouffre le vent, comme un troupeau perdu, s'enfonce aux solitudes, sans hâte, sans relâche et toujours plus avant. En tête, interrogeant l'ombre de leurs yeux ternes, marchent les durs chasseurs, les géants et les forts, plus monstrueux que l'ours qu'au seuil de leur caverne, ils étouffaient naguère en luttant corps à corps. Leurs longs cheveux, pareils aux lianes farouches, en lanières tombaient de leur crâne étroit, tandis qu'en se figeant la laine de leur bouche, hérissait de glaçons leur barbe aux poils droits. Les uns, ceints de roseaux tressés ou d'herbes sèches, aux rafales de grêle offraient leurs larges flancs. D'autres, autour du col attachant des peaux fraîches, d'un manteau bestial couvraient leurs reins sanglants. Et les femmes marchaient, lentes, mornes, livides, haletant et pliant sous les doubles fardeaux, des blêmes nourrissons pendus à leurs seins vides et des petits enfants attachés sur leur dos. En arrière, portés sur des branches unies, de grands vieillards muets songeaient aux jours lointains et, soulevant parfois leurs paupières ternies, vers l'horizon perdu tournaient des yeux éteints. Ils allaient, mais soudain, quand la nuit dans l'espace roulait avec la peur, l'obscurité sans fin, la tribu tout entière, épuisée et trop lasse, multipliait le cri terrible de sa faim. Les chasseurs ont hier suivi des pistes fausses. Le renne prisonnier a rompu ses liens. L'ours défiant n'a pas trébuché dans les fosses. Le cerf n'est pas tombé sous les crocs blancs des chiens. Le sol ne livre plus ni germe ni racine. Le poisson se dérobe aux marais submergés. Rien, ni les âcres fruits, ni le flux des résines, ni la moelle épaisse au creux des orangers. Et voici qu'appuyés sur des haches de pierre, les mâles, dans l'horreur d'un songe inassouvi, ont compté tous les morts dont la chair nourricière fut le festin des loups sur le chemin suivi. Voici la proie humaine offerte à leur délire. Vieillards, femmes, enfants, les faibles autour d'eux, vautrés dans leur sommeil stupide, sans voir luire les yeux des carnassiers en un cercle hideux. Les haches ont volé, devant les corps inertes, dans la pourpre qui bout et coule en noirs ruisseaux. Les meurtriers, fouillant les poitrines ouvertes, mangent les cœurs tout vifs, arrachés par morceaux. Et tous, repus,
souillé d'un sang qui fume encore, parmi les eaux blanchies épars sur le sol nu, au blafard de lueur de la nouvelle aurore, marche, silencieux, vers le but inconnu. Telle, de siècle en siècle incessamment errante, sur la neige durcie, le désert glacé, ne laissant même pas sa trace indifférente, la tribu, sans espoir et sans rêve, a passé. Tels les fils de l'exil, suivant le bord des fleuves, dont les vallons emplis traçaient le large cours, sauvages conquérants des solitudes neuves, ont avancé, souffert et pullulé toujours. Jusqu'à l'heure où, du sein des vapeurs méphitiques, dont le rideau flottant se déchira soudain, une terre, pareille aux demeures antiques, à leurs yeux éblouis fleurit comme un jardin. Devant eux s'étalait calme, immense et superbe, comme un tapis changeant au pied des monts jetés. Un pays, vierge encore, où, mugissant dans l'herbe, des vaches aux poils blancs paissaient en liberté. Et sous les palmiers verts, parmi les fleurs nouvelles, les étalons puissants, les cerfs aux pieds légers, et les troupeaux épars des fuyantes gazelles, écoutaient sans effroi les pas des étrangers. C'était là, le destin dans l'aube qui se lève, au terme de l'exil ressuscité pour eux, comme un réveil tardif après un sombre rêve, le vivant souvenir des siècles bienheureux. La vie a rejailli de la source féconde, et toute soif s'abreuve à son flot fortuné. Et le désert se peuple, et toute chair abonde, et l'homme pacifique est comme un nouveau-né. Il revoit le soleil, l'immortelle lumière, et le ciel où, témoin des clémentes saisons, des astres reconnus, à l'heure coutumière, montent, comme autrefois, sur les vieux horizons. Et plus loin, par-delà le sable monotone, il voit irradier, comme un profond miroir, l'étincelante mer dont les finis frissonnent quand le soleil descend dans la rougeur du soir. Le ciel sans limite et la nature immense, les eaux, les bois, les monts, tout s'anime à ses yeux. Moins aveugle et moins sourd, un univers commence, où son cœur inquiet sent palpiter des dieux. Ils naissent du chaos où s'ébauchait leur forme, multiples et sans nom, l'un par l'autre engendrés, et le reflet sanglant de leur ombre énorme, d'une terreur barbare remplit les temps sacrés. Ils parlent dans l'orage, ils pleurent dans l'averse, leurs bras libérateurs dardent et brandit l'éclair, comme un glaive strident qui poursuit et transperce les monstres nuageux accumulés dans l'air. Sur l'abîme éternel des eaux primordiales nagent des dieux prudents, tels que de grands poissons. D'infaillibles esprits peuplent les nuits astrales, des serpents inspirés sifflent dans les buissons. Puis, lorsque surgissant comme un roi, dans l'aurore, le soleil triomphal brille au firmament bleu. L'homme, les bras tendus, chante, contemple, adore. La majesté suprême est le plus ancien Dieu. Celui qui féconda la vie universelle, ancêtre vénéré du jour propice et pur, le guerrier lumineux dont le disque étincelle, comme un bouclier d'or suspendu dans l'azur. Et celui qui parfois, formidable et néfaste, immobile au ciel fauve et morne de l'été, flétrit, dévore, embrase, et du désert plus vaste, fait, jusqu'aux profondeurs, flamber l'immensité. Mais quand l'homme, éveillant l'éternelle nature, ses formes, ses couleurs, ses clartés et ses voix, fut seul devant les dieux, fils de son âme obscure, il tressaillit d'angoisse et supplia ses rois. Alors, ô souverain, les taureaux et les chèvres d'un sang expiatoire ont inondé le sol, et l'hymne évocateur, en s'échappant des lèvres, comme un aiglon divin, tenta son premier vol. Idole de granit, simulacre de pierre,
Bit-il, pieux sacré, astre au ciel serein, vers vous, avec l'offrande, a monté la prière, et la graisse a fumé sur les autels d'airain. Les siècles ont passé, les races successives ont bâti des palais, des tours et des cités, et des temples jaloux, dans les parois massives, aux profanes regards cachaient les dieux sculptés. Triomphant tour à tour ou livrés aux insultes, voluptueux, cruels, terribles ou savants, tels vous avez versé pour jamais au vieux culte l'ivresse du mystère aux âmes des vivants. Tels vous traînez encore au fond de l'ombre ingrate vos cortèges sacrés, lamentables et vains, du vieux Nil à la mer et du Gange à l'Euphrate, au spectre innommé des ancêtres divins. Et dans le vague abîme où gît le monde antique, lui, comme un astre mort, au ciel religieux, la sombre majesté de l'Orient mystique, bercé des nations et sépulcre des dieux.